Zedún munafeki ókkol gorér ítara tóratóri gail dói. Gail donor mazé sairgán munafekor alamotor bútottu ekkán óilde gail don. Tóile gail dibou, gail diyar baade arekkán óilde, ei ze Kuranor mazé ullek goijjé yían óilde bodnami gorón, taána don, ítara adda asé, dhoilla bol dhoilla elzam ókkol lagon. Eçé zedukkún organization ókkol asé, dhoóñr dhoóñr wagaira, ítara, e bekkún iín elzam ókkol diyaró, zetará gail no de ítara elzam ókkol diyaró, dhoilla bodhoilla hotá aijja foijjonto uldha gorát asé de kiyólla, ó tará ziyán saiyé, dhoóñr manúic bonibolla, tará zendilla goittó sar, endilla gorí zettó no farer, tóile tarattú noóile gail diyoiya manúic ókkol toiyar gorá forer, noóile hítar bodnami ókkol gorí aró zase neela forer, noóile Rohingya ókkolor muúntu basi no faribóu étallai. Yían Kuranor mazé ullek goijjé. Zettór mazé ítarar asól moksód ki? Jihátor mazé no zon. Añárar Rohingya ókkolor moksód ki? Elzam lagon, ítara eén goijjé, oón goijjé, héen goijjé. Ítara eén gorók, oón gorók, ata Hozorot Abu Ammar Jununi sáheb ze manúic ókkol loiyar ham gorát asé, iín tó manúic bekkún zirú, zirú, suña. Híba yé eçe feçe bútore góli sai no fare, manúic ki damicai goríbou, munafiki goríbou, dalali goríbou, oón goríbou, eén goríbou, hoóide no fare. Tóile ó firista ókkol asmanottú dhaki aró ham goráide no farer, iín loiyé gorá forer. Hétolla bóli ere kessúre zase dura mara forer, kessúre neelai diya forer, kessúre fiça diya forer. Tóile tuñí ede manúic íbar bútore munafiki no gorí, tóile añáráttu basibar rasta ekkána asé de, hían óilde Mok loi, Bormá loi jihad gorón, maramari gorón, yían baade. Ar oinno zedúkkunor kafer ókkolor fisá dóriba, wallah, summa wallah, tará ham goríbo de noó. Allah taalar forman asé, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Tarár dóilla kafer boni no zailé goi, zetodin fán no, zetodin fán tará tuáñrar ikká no óibo, héen hoódde yían dolil. Tóile tuáñttú, añáttu Ruáingga zodi ói, Musolman zodi ói, átiyar dóron baade bikolpo añáráttu rasta nái. Tóile aññí ói ze intu zetarár elzam ókkol lagair, zetarár bodnami ókkol gorír, zetarár dhoilla bodhoilla dalali wagaira Mok loi aró Bormá loi gorír, oinno dec loi aró kafer ókkol loi, 45 right loi gorír, iín ódode añárár koumoré, tuñí ena ekzon Amerika giyói de asó, tuñí ena ekzon de kiyót giyói de asó, Malaysia giyói de, tuáñr maa, tuáñr boin, tuáñr faijja, tuáñr maa, aró dhoilla bodhoilla egana gucthí to decór bútore asé. Tuñí haré górot de, ítararé górot de noó. Dhoóñr ekkán murubbi faile de asé, mozar gorí aró ze tará niki kemfor bútore ekebare dóngco goijjé hodúne, Alikinor nam di aró. Híine ze fiça háiye, ítara neeli giyé goi, kessú búta zole zora háiye. Héndilla kiyá goittó só, munafik kiyólla bono, gom bono na. Hér baade Rohingya báiyain ókkol, iín hotá ókkol, munafik wagaira ókkol hoódde iín bad do. Toi bad diyaró ehón aá foredde añáráttu ki beci sokto. Zendilla Afgani ókkole 10, 20 bosór, 40 bosór foijjonto cóiyaró maramarir, no hái no loi, zuta sára endilla gorí tíaiyé, añáráttu endilla tíaibar dorkar beci. Zaga yíanor mazé onorá dekó, Rohingya ókkolóre zendilla genocide, zendilla zedún zulum asé, hín ehóno gorát mazé asé, Mogoré, oinno oinno zatiré no goré. Yáttu aró beci gorí aibó, thaim aiyér. Zendilla Mogoré maribálla tará kessú rahám goré zati hísafe. Añáráre maribálla bóli aró ítara ín rahám no goríbou. Étolla bóli añáráttu endilla mujahidor dorkar, zibá niki fakka mujahid. Fissá no zon. zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba ókkol, ítara zendilla foijja ókkolor luwáre furai diyaró ekkuare zoñttor asé de bekkín zári félai, sirif ziyán asól asé yían raikké. Yían loiyóre dowa banai, yían loi hár jinis haçe. Yíaye añáráttu héndilla dorkar. Héndilla manúic zodi ar fañs zon, 10 zon, 20 zon, 100 zon zodi ói kafi. Tóile Rohingya ókkolottu híin gorá foredde. Aijja onora dekór, ziyán ham foijjé añárar uore yían nogorí, bidec de dór, bidec de giyé añára. Allah taala basai rakók, zetará Malaysiar mazé asó, taráre. Héçe kessú kessú farar manúic ókkol aññí siní de héçe bútore. Faijja tíya no mati táke, ekkebare no mati, hamut. Ke zan niki na fam, buk añdá. Héndilla héndilla hotó faijja ókkol baki asé, hoói no fari. Tóile yá kempen saladde héçe hotó lak manúic ókkole ki gorédde ken, Rohingya ókkolore neelai do. Asolor mazé añára de geilam de héçe Uróbba zaibolla, añárar dadaró dec asé de héçe eri. Te entú neelai dile hoçé zaibo, Bormar mazé zaibo, Rengunot di feçaibo de no. Yían no fan. Iín ór kiyólla? Iín gorér kiyá? Ó Allar hókum sára duniyair mazé dúl balu ekkán lori no fare. Allar hókum mutafek ódde. Zendilla Boni Israil ore ki Buktanasor aró oinno oinno manúic ókkol musollot goijjíl. Rohingya ókkolor bútore Mog endilla damic manúic ín, ziín añárattú ek ottó bát no loi zai hái no faitto de, héndilla maincóre musollot goijjé de. Yar agot itihásor mazé héndilla rarir fuain ókkole ítarare fiçai diyaró uzu goijjé de. Yá, yá añárare héndilla gorédde, iín añárattú kiyal raká foribó. Iín kiyal no gorí, fudá Uróbba zaibolla bóli no mati, hoódde iín no fúnor, no mator, no acor, no hoór. Tuáñralla bóli ki ó asmanottú firista aiyaró tuáñrare ki hedayet dibo, tuáñrare hoibo, Kuran hotá buzáibo? Na, na. Honodin ói no fare. Endilla no mati, no aci, no át uddá no di, endilla no fúne fán, hanor no fán gorí táke de, iínor alamot endilla ódde, hendilla ódde. Allah no gorók, oinno oinno Uróbba giyó de héçe yó. Donald Trump e ki hókum goijjé, hoóñtte 50 bosór agottú giyé de híin uddá neelibólla. Foittó zagar mazé ói fare, ó Allah, i gorédde kiyólla? Jihad no gorí, no mati, no aci, no mati, no fúni táikko de étolla. Wallahi, summa wallah. Yián dhoóñr jinis imanor baade, yá, iman baade yián ham. Étolla Allah taala añáráre toufik douk, ham yián gorí zaibólla bóli aró hár maincóre átiyar dhanda ibá loi, Mog loi aró mukabela goríbolla. Amin summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Zaga yiánor mazé onorá dekór, Rohingya ókkolore zendilla genocide, zendilla zedún zulum asé, híin ehóno gorát mazé asé, Mogore oinno oinno zatire no goré. Yáttu aró beci gorí aibó, thaim aiyér. Zendilla Mogore maribólla tará kessú rahám goré zati hísafe. Añáráre maribólla bóli aró ítara híin rahám no goríbo. Étolla bóli añáráttu endilla mujahidor dorkar, zibá niki pakka mujahid. Fissá no zon. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba ókkol, ítara zendilla foijja ókkolor luwáre furai diyaró ekkuare zoñttor asé de bekkín zári félai, sirif ziyán asól asé yían raikké. Yían loiyóre dowa banai, yían loi hár jinis haçe. Yá, yá añáráttu héndilla dorkar. Héndilla manúic zodi ar fañs zon, 10 zon, 20 zon, 100 zon zodi ói kafi. Tóile Rohingya ókkolottu híin gorá foredde. Aijja onorá dekór, ziyán ham foijjé añárár uore yían no gorí, bidec de dór, bidec de giyé añára. Allah taala basai rakók, zetará Malaysiar mazé asó, taráre. Héçe kessú kessú farar manúic ókkol aññí siní de héçe bútore. Faijja tíya no mati táke, ekkebare no mati, hamúc. Ke zeén niki nafam, buk añdá. Héndilla héndilla hotó faijja ókkol baki asé, hoói no fari. Tóile yá kempen saladde héçe hoto lak manúic ókkole ki gorédde gén, Rohingya ókkolore neelai do. Asolor mazé añára de geilam de héçe Uróbba zaibolla, añárar dadaró dec asé de héçe eri. Toi entú neelai dile hoçé zaibo, Bormar mazé zaibo, Rengunot di feçaibo de no. Yián no fán. Iín ór kiyólla? Iín gorér kiyá? Ó Allar hókum sára duniyair mazé dúl balu ekkán lori no fare. Allar hókum mutafek ódde. Dindilla Boni Israil ore ki Bukta Nasor aró oinno oinno manúic ókkol musollot goijjíl. Rohingya ókkolor bútore Mog endilla damic manúic ín, ziín añárattú ek ottó bát no loi zai hái no faitto de, héndilla manúic musollot goijjé de. Yar agot itihasor mazé héndilla rarir fuain ókkole uitarare fiçai diyaró uzu goijjé de. Yá, yá añárare héndilla gorédde, iín añárattú kiyal raká foribó. Iín kiyal no gorí, hudá Uróbba zaibolla bóli no mati, hoódde iín no fúnor, no mator, no acor, no hoór. Tuáñralla bóli ki, ó asmanottú firista aiyaró tuáñrare ki hedayet dibo, tuáñrare hoibo, Kuran hotá buzáibo? Na, na. Honódin ói no fare. Endilla no mati, no aci, no át uddá no di, endilla no fúne fán, hanot no fán gorí táke de, iínor alamot endilla ódde, hendilla ódde. Allah no gorók, oinno oinno Uróbba giyó de héçe yó. Donald Trump e ki hókum goijjé, hoóñtte 50 bosór agottú giyé de híin uddá neelibólla. Foittó zagar mazé ói fare, ó Allah, ki gorédde kiyólla? Jihad no gorí, no mati, no aci, no mati, no fúni táikko de étolla. Wallahi, summa wallah. Yián dhoóñr jinis, imanor baade yá, iman baade yián ham. Étolla Allah taala añáráre toufik douk, ham yián gorí zaibólla bóli aró hár maincóre átiyar dhanda ibá loi, Mog loi aró mukabela goríbolla. Amin summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil